Opa, baki. Nekaj to špila. Ajde, zdaj pa res 2-2. Ne, jaz rečem još koliko. 2-2. Naši ne znajo da je gola. Adam bi znao da, a pa Madej. Šta si vidio, ne? Alo. Po prvom, kad si kad digne ruke da je out za nas, on pokazao, ali tvoje se da te bliže za stavka. Ne, sam bod 2-2. Njega kod gleda za kuću. 2-2. Amadej dao je gol, pa... Ne, meni kaka. Ajde ti spiješ. Ti se mlađu špicu. Evo. Ne. Koji si? 40. Bravo. Gol. To je tako pasa gdje. Kakaj mrže pile gore. Ja, to se sve. Višinska razlika. Ti kada je izgledaj. Kako puno kontra. Dobro, jesi li ošu luto? Luto, stari. Već pa bilo, opa. No, putek meter, za pika. Prvom razita. Kako da bude vidjeti pa? Auto. Kiru, vreme. Ja razlikam što štoperi. Povedam se naše generacije na gol. Jajca. Nekak vozele. Evo nula. Treba ti to. Pila je slabo. Alo, da, hoće me bazitaša, ne? Ne, neki. Una lože ne hota, sve sta spohomba. Meni se spet. Ne, ja će se sam piše. Ti ko poznaš Pa je ona lijepa cijelo što velenje. tako bila. Ko ona Tamara koja je... Buzo, man. Ona je pastuha. Zuno Zjenskoga. Šmanovića koja je. A ja sam Smanovićka. Evo to. Ona je baš je nešto. Pa ne, Jeva. Krambula, to su Ona je pa kurba. Sam mata kaj je vidio. Ne, ti je fuku. Ona je baret. Kurba. Sad da bi se rad za znaš podajala. Sluša. Kao je špila iz maja. Izgleda... Ne, to je drugo samo. Svega je, to... Drugo završi bulu. Pa ne, bravo. I srećem da Boničnić. Ena. Izanačen je gol. Roše, ti si na Roše. 0-0 bo se ušli. Roše. Gola, ne gol, daj. Ti sta pikala i mi tako mi znamo. Te pa. Podinje je kuko s nama. Ha? Podinje je kuko s nama. Sam dan srećem. Šut! Nije se ne brzi. Ima li ga, ne? Sada mre Prva je tam ko Obereus, pa Šiba. Razum će 2 metra Pa on pa je... Ja, Kvaliteta treća, muku ti. ja tam hodite. Druga je pa tam sa bazela, tako. Izgleda mu A, ja vem, dam ti spodi. Podruga se tam napunila. Polje gore, Roša Hudinja. Prva, druga. Ekipa. Prva, druga, tretja, četvrta. Roša, Lule pa Hodija. Ja. Mi smo tedi meni toke 3 km. Samo da rezu što. Kako će ga kao koja je to makadam? Mislim, on nije se ne zove neki korenina na ulici. Kapa. Van 20 či sam pizda. On babaka neka je. On pa ne mora brez baka na starima. I sve si htjela, ne? No? Žiga. Ono drugi let. A prvi.
Kjer imamo izkrčenje? Si bilo pa še ničo kad za te zabakat? Kura je više ljudi, sam joko se A za novo let? Za sto si joko. Već kaj za novo let nareda, ne? To je torba, ne? Znam. Tako da na stolovci, da se dela. Torba sad je nešto. Već da bo, već kako je žura. Torba je tako vara. Pa ga meni fucno se, pa začem joka tamo. Kao, brat njegov. A? On je fudbal, ki ne je bil cel. Zdaj ga, pravi ga je dobo zdaj, da pač kad ni manj ni bolj. Te je Zdaj se te mene bolje kuje. Cvetko veš, ko sletko. Na kjera žala ko ti kodi? Kdo je tam kaj? A kjera je to? Tu da je zigar išmak. Evo. Ne. Znoli bolj. Ono što žal da je podelo. Kaj še klisto, vidi? Kdo je tu? Punc. Se hvatite na dnu. Sam je lijepo. Prosi, Petrica. Ja, ti hoću kuštava. Kirno, nekam reći. Ti da tamo nema došlo. Vedi da vidne. Kira, super. Ti si tele zadao. Sad nam je sad Neko je... Devetka. Pa... Nika od... To. Drugi znaš, ono sve su meni pare. Znači od fanda, to su pa mininar. Znaš, kao čali su to. On vole. Cimer je igra. Ja poznajem. Posle še pa ješ tigli Cvetko, a druga je tako pa uvijek igra to dobro. Ružicu pa Amor, znaš, To je kao antipatik kutaj. Grošec, Zadnji sve smo rekli, ne pride od cene, ne? Rekao, pa se izmislili da je na sreću humor. Če se je od mame avto je hotel predstaviti, pa ni videl, da ima v rikvercu, pa se je zabil. Budala pa se ni grav noč zapela, pa je čistila v avto. Krden. Pa zadnjič je hvala, da Ata mama vara, pa da eno blondinko fuka tam. Pa nam je kao zahtira. Pa rekel, zdaj pa fajn je bil več znanja, pa na 2 mesecih mlajši uvijek kupa je to carsko. Pa kazi kam ga Ata fura, pa kam, kjera je data punica, z mamo še pa skupaj rečena, već. Krden. Mislim da je ne vem da. Tako čak iz doma rekel, jes, pečar. Da bi ne pežilo šentjur, ne? Pa pičke stisne, ne? Pa je šel, njih nazad, pa so se zmeli na njeno, da bi križ prej, ko se mislili. Vedno da bi pusti pa ne. To pičani je tvojega, ne? Ja. Pa on je nekaj garaka, nekaj. Če verjameš v snega. Se je on namislil, kurva, Da bi dobil več lajkov. lajkal, pa da bi bil kao bolj popular. On bi bil rako moj pa en preglednik pa pokazal, da ga nima, pa da si je ozdravljen. Ne, veš kaj? Je prvo rekel, da nima ozdravljiga, ne? Pa je rekel, da ima ozdravljiga, pa tako, da ne sme kaditi eno leto, ne? Vidiš si, da bi zdravo pivmo. Zašto pa? Ja, da smo se nizu. Skos, razumeš, ajde. Pa tak ful, vsak rak pozdravljiv, pa ne vem, če se vidi. On njemu se lahko kot veliko kodi. Let. On bi se mu začel zdaj razvijati, ne bi še, ne vem, če bi tako razvijal, da ne bi bil razvijal. To se je lagal, jaz sem takoj vedel, da se lagal. One babe naše bo vse verjeli. Če ga sam za lajke skrbi, da bi dobil lajke. To pa ver? Tako. Kadi, ne? Kada tu, ne? A? On vem, ko znam Ato zadnji se kadija tam tako se. No, kako se do Veš, ko brumene še, pati. Znaš, A? pati. Ja, Gre, on je tudi tako. Pička. Pa od bab so pa... Babo so pa krampljala. Pa... A se vse poznam iz vas? To je družek. Mislim, iz njih. Pa loko še to kot baba. Ja, poznam. Če bi bil takrat, ko sem bil na Alem, moram si njeno, kaj ste leti, ne? Si gledaj, da kaj bi. Ko izgledaš pija, da bi dva šaca. Nazaj je dal. Se je on je gol, On je mnogo stopamo, a? on je gol, ne?
Unde beau? Ia, venchi, vrem, No, mi ia. non me sto per giocare bene, non si lascia l'auto, stai. Non si logo, ti stai in momento. Că dat-o și era un pe una băgătă. Da, de sei. Papa, o de 6 lei, cum? 6 lei, că vreau de asta, de cealaltă. Ce s-a văzut mai voi de beau? Ja, shit. Ia. Ja, samo je... Tukaj ne je, La 20, mislim. Papa, bauman. Možda bi se ono rođe. Kako tetle godine. Bauman je dobro. Papa, on kaj je Samin Medić. Samin Medić je kaj je. De od bratu, pa je onda naš drugi Medić. Beo u špina trčali. Ne da je igrao, veš kjer je Medić, mirno. A Samin je njegov brat. Ne, ovako ti se čula da ne. Papa, Jova Lebe, poznaš. Ja. Zala je Ram. Do? Zala je Ram. To je cijela, tu pa je on kaj je kolar, danes sem dobil na kaj. Nikjer je šel do Blaž. Kolar, on je prvi v... Kaj pa njegov punco, kaj je Ana. Ja, hodila, se vas pravi. Posso ir também? O céu, Papa špila juče. Ne, evo juče. Znaš. Ja, kaj to? Ana je bio na Weber. Ofu, ide boći. Vrate, Se još kema sam ste. Zapravo. Sei gol. to je mama duša neka bila. Znaš, Da, doj, da kudo. Doj, da. da je uneo. Kaj si mi kada? Auzi, ti si prvo. Pa ne vem, kjer ga. Definitivno, da. Ti si ga. Ti si ga. Ne, jaz njože. A res je. Ili ga Jovan tisto? Jaz sem mislila, da ti ga ni Joža bo. Punte. No, še ni prišlo. Alo. Samo što ga dali se dušaš. A zimte na odravu. Pa bi bile manj veće što se stari tudi razdeliti. Meni da krim se vidim sve to. Joj, sve, tamo prvi. Tamo je tu. Smo prešli šli tamo krok, ne? 10 minut. Tako smo 30 minuta do toga. Če nismo vedeli, ti prije sam. Kad nismo vedeli, ti je prišli. Tu je stigo. A? Zanče. Kaj ste pa šli? Tu ti ne. Tako je blizu, ne preveč. Šut! To!
Ne bo treba delati, ne bo fajn. Sreća da se nismo zmenili dok znaš sve. Ok, se ne idemo golo, kad će ne mogu biti ovako. Dobro, pa je sve ću ti tako. Ne. O, ko se guzi tako? Oj, ti me truca. Na jedna, druga strana se obrne. Si tam je tudi fuzbal, da ne bo kene. Mislite prave zvezde. Ti už kapetan danas, veš? To je bil krep. Nekaj poleg. Zelen pa. Takle. Mislim, z nogam vred. Pazi! Oziroma oni slabi noter. Veš pa za Jo, koma tudi ne lega. Jo, bo tako denar. Ti smo to menzarjo, ko pojem. Zdaj kako ledeno puško, je prav kot. A vodi po uno, šuno. SpongeBobu, ko v bazenu zmanjka vode. Ma nekaj ni Ko smo denar. imali, mi je bilo to logično. Jo, suj. Ne, za njega ne bom ploskal. A i štet da ga je udarano. Kdo bo je to? Ti operan za sebe pojetnice. Ti sreća. Onda pa džupa kad mogu iti svode. Mogu pišći. A mene noga boli, jaz ne mogu igrati. Što me ne poredi? Nisam noga, nisam noga, pač. Tadjen. Tadjen, alo. Tadjen noga. Buba. Naš jekne. După tome u braća. Bă, e bani ce primi. O, cine, cine? Legam uite na majici napisano. Kako kora, Ti pa hoće radi gledati. Hoće da biti obijen. Tukaj je za baniče. Ne? Bueno, nisi vidio gola. Skliti se pa samo narediti. To se je Lukaku. Opa! Vidiš ti to? Pa ne, da reći. Ti mi 16 je Zlaškega, ne da? Da bo od sebe Evo, išao. evo. Zdaj pa je prije od sebe. Penal! Do. To je 16. Le policija za varnost. Da ne bi huligani ubili. Kaki, kaj je to? Gledaj, tvoja mama. Mami. Ja, tu je. Gdje pet minuta? Gdje pet minuta? Eno. Ja, beba. Rdeče tako. Hva? Ima ta už letnik je bil. On je tam, ne? Šeska, ne? Ko je tako čudno glavo. Prosto strela izvajati. Koliko mi je bilo ime? Kvizno je, ne se kvizno. Daj pa je... Daj si ga nazad da vidim. Oranžni las. Karate što je bio.
Dentro il palto. Ci sta spazio, non riesco Io ti ho mangiato. Ci sono sti scomodo. Dopo ti spiego che storgo da bola, raga. Che te male. Andiamo la opet. Che rete male. Hita Lučka gor. Hodi se bo te zdaj objela. Gle, no. Moram malo paskati. Že 4, ne? 5 razlike, so rekli, da mora biti. Še 3 gola. Brcno žogo, Ne 2 gola, ne. podajo. Še 3 gola. Modri igrajo na procenu. Liga komu. Komu? Prevzeta žoga. Izigravanje Ti si domače. na Kozjanskem kapetan? Da. Znaš, zmagali 16 dana. 16 dana, mladinci. Kje? Je pa Kalič. Mladinci, mladinci. Krasna poteza. 16 dana. Ja, ja. Še gol. Zdaj je že konec. Opa, ne znam, od Jura. 15 čas. Ti pa Radničak si Koga še kapetan. z njih? Ena minuta. Kjer pa sta kanestice? Kako mi igramo? Radiče. Druga, Igramo. velika, Kako igramo mi? on tudi igra 15 minut, mislim. Vidiš pa vrati kapeta, ne? Jaz sem vas pisal. Kaj si rekel, Jovan? Ampak on ne igra. Zato ti je dva zavrnil. Pa na to bo. To je še zelo dolgo. Dva je zavrnil. Tega. Aj, odi Toni! Ora, Toni! Tako, ti premali che ci sono. Ti ho detto un po' sposinato. Glej Bojan! Ona gozdok! Ale! Ti ga imaš šok, ti ga imaš šok, pa za finale. Ti bi še tako bilo. Čas, da vidim. Ti gozdok. Dva kontar! Kontar! Nekaj sam. Eto! Ukiju ga počeo da skiju. Gdje baš nekaj počeš? Gdje baš? Mnogo ti malo. Kao sam dvojka. Da ti ne dobar golim. Totalno. Ne, ti je ovo dobro, ti je ovo. Jo, pa ti je dobro. Jo, terno, kako se da terno. Kako, gdje ti ide? Pa ja slika radim. To je baš da im dovoljno. Come da pure in mese. Tutto cleico. Tu da ci vi treni in più tu per prima volta. Faccio dopo.
Prema ti stani druga ne vidi. Lijepo nekom znam. Samo je kjela god. Ne znam. Jo, Znaj. ne, šoli. Ma to više samo i da god. Ja znam, to je divna. Evo, mi pušti da počite. Kako ja kad sam se sašao. Ma ja sam tu tekne. Ja. Evo, vi pušti da počite. Još to je što bude. Nema krmek se na bavu počne. Neka jakma. Ej, Brent. Moj, poslušaj ga. Samo ga poslušaj. Daj to pođer. Evo. Napaka 18. Tam, ale. Diego je bil za Olenki. Tako je bil smo. Žugo je bil, ne razumel. Diego je bil. Stane gore. Stane gore. Потому что ты такой Гоша. Não é, tipo, só os baixos.
lasciato la